Çıkıyoruz kafesten. Hadi Çiko. Çekil oradan. Gel bakalım sen. Aferin sana. Gel Dino. Gel sen de. Gel bakalım. Gel. Güzel kuşlarım. Gelin bakalım. Gelin. Gel Çiko. Gel. Dino. Gel sen de. Gel bakalım. Gel. Gel Dino. Gel. Aferin sana. Güvercinden korkmayın. Dışarıda o. Gel Çiko. Gel biz gidelim. Dino arkadan gelsin. Olur mu? Geç bakalım Çikocuğum. Geç hadi. Aferin sana. Sen dur. Dino'yu da getireceğiz, tamam mı? Gel bakalım Dino. Gel güzel kuşum benim. Gel bakalım. Aferin sana. Heyecanlanma, tamam mı? Uçma. Bak. Yeni bir şey varmış burada. Gel. Seni de gösterelim herkese. Gel bakalım. Güzel kuşu. Merhaba arkadaşlar. Dinosuz videomuza başlayalım derken geldi, tekrar gitti. Bugün sizlere muhabbet kuşu alfabesi hakkında bir video hazırladım. Ben, Çiko ve Dino iyi anlaşan 3 ev arkadaşıyız. Bizi ve videolarımızı takip etmek için abone olmayı, görüşlerinizi paylaşmak için beğeni ve yorum yapmayı, kanalımızdaki gelişmelerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Muhabbet kuşu alfabesi bizim alfabemizden farklı değildir. Sadece gaga yapıları nedeniyle içinde B, Ş, P, K harfleri bulunan kelimeleri ve diş damak ünsüzü olarak bilinen Ş, J, C, Ç harfleri bulunan kelimeleri daha kolay taklit edebilirler. Z, S ve B harfleri de kolay taklit ettikleri harfler arasındadır. Mesela Çiko alfabemizde yer alan 29 harfi de kullanabilmektedir. Az önce bahsettiğim harfler dışındaki harfleri de taklit edebilirler. Ama biraz daha zorlanırlar. Önemli olan sabır ve istikrar ile temas halinde olarak onlara zaman ayırıp, ilgi gösterip kendi sesimizle konuşma eğitimi vermemizdir. Muhabbet kuşlarının kolay öğrendiği bazı kelimeler: şapşal, boncuk, şapşik, aşkım, babacım, kim gelmiş, canım, fıstık, acıktım, öpücük, şok, pişt, koş gibi kelimeleri kolay öğrenir ve söylerler. Birçok kelimeyi yine sabır ve istikrarlı bir şekilde onlara söylersek zaman içerisinde konuşarak bizleri mutlu edeceklerdir. Acaba hiç düşündünüz mü? Konuşan muhabbet kuşları başka kuşları dinleyerek mi konuşmayı öğrendi? Yoksa onların sahipleri tarafından kendi sesleriyle mi konuşma eğitimi verildi? Öncelikle muhabbet kuşu için ayıracak vaktiniz yoksa sahiplenmeyi tekrar düşünmelisiniz. Yavru ve erkek aldığınız muhabbet kuşları ayıracağınız zaman ve göstereceğiniz ilgiye göre ortalama olarak 6-7 aylık bir süreçte öğrettiğiniz kelimeleri söylemeye başlayacaklardır. Muhabbet kuşu eğitimi mümkünse aynı kişi tarafından verilmelidir.
insan gibi konuşabilmesi için sahibinden ilgi görmeli, sevildiğini anlamalıdır. Chico, gel bakayım. Gel Chico, kaçma Dino'dan. Gel. İkiniz de anlaşıyorsunuz. Niye böyle telefonu, kamerayı görünce şey yapıyorsunuz? Başka kuş veya insan sesiyle konuşma eğitimi verilirse sizi gördüğünde sessiz kalma, konuşmama ihtimali yüksektir. Konuşan muhabbet kuşu videoları muhabbet kuşunuzla olan ilişkinizi kötü etkiler. Çoğu zaman faydadan çok zarar verir. Sizin kuşunuz hasta mı ki diğer kuş kanalları reçete verir gibi hazırladıkları 1 saatlik videoları günde 3 kez boyunca dinletmenizi söylüyorlar. O videolar yüzünden hasta değilse de o videolar sayesinde psikolojisi zamanla bozulacaktır. Çünkü siz kuşunuzla ilgilenmeyip ona başka kuş ya da insan sesiyle hazırlanmış konuşma eğitimi videoları izletiyorsunuz, dinletiyorsunuz. Peki konuşma eğitimi nasıl olmalı? Konuşma eğitimi bitene kadar, yani bu süre 3 aylık olur, 5 aylık olur. Kaç ay konuşma eğitimi vermek istiyorsanız bu süre sonuna kadar kuşunuzun kafesinde mümkünse oyuncak, ayna bulunmamasına özen gösterin. Konuşma eğitiminize kuşunuzun adıyla başlayın ve tüm kelime eğitimlerini günde 5 dakikayı geçmeyecek şekilde farklı zamanlarda verin. Yani her defasında 5 dakikayı geçirmeyin. Birden fazla farklı zamanlarda 5'er dakikalık kendi sesinizle konuşma eğitimleri verin. En önemlisi bu konuşma eğitimlerinde fiziksel temas olmalı ve kendi sesinizle olmalı. Öğrendiği kelimeleri zamanla unutabileceği için hem yeni olsun hem eski olsun öğrenmesini, konuşmasını istediğiniz kelimeleri sık sık tekrar etmelisiniz. Muhabbet kuşunuz başka kuş sesiyle istemediğiniz kelimeleri öğrendiği zaman kuşunuzun konuştuğu için seviniyor olabilirsiniz ama hala sizin muhabbet kuşunuz olarak kalacak mı? Bunu da düşünmenizi istiyorum. Her şey için çok geç olmadan farkında ve bilinçli bir şekilde muhabbet kuşlarınıza zaman ayırmayı, onlara ilgi göstermeyi ihmal etmeyin lütfen. Geç bakalım Dino. Geç. Aferin sana. Sen çok akıllısın, güzel kuşu. Kuşlarınızla güzel anılar biriktireceğiniz nice mutlu, sağlıklı günlere. Daha çok kişiye ulaşabilmemiz ve daha mutlu muhabbet kuşları için kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Chico, gel buraya. Gel Chico. Gel çabuk. Chico. Gel Chico. Gel. Gel. Bak fıstık var Chico, gel. Fıstık neredeymiş? Fıstık. Gel Chico. Chico. Gel, fıstık var Chico, gel.